Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Hristos Voskrese, draga braćo i sestre, ovim danima poslije Vaskrsenja Hristovoga u 6. nedjelju po Vaskrsenju proslavljamo nedjelju koja se zove o slijepome. Ovo današnje evanđelje govori o tome kako je Bog velik i kako su veličanstvena djela njegova. Jer jedino Bog može činiti čudesa preko svojih izabranih svetitelja, poslanika, preko svojih proroka. Tako i Hristos u ovozemaljskom boravku svome na zemlji činio je mnoga čuda. A jedno od najvećih čuda jeste to da slijepi od rođenja progledaju. I pitaju se učenici Hristovi ko je sagriješio, da li on ili njegovi roditelji ili njegovi preci. A Hristos kaže niko ne sagriješi od njih, nego da se na njemu proslavi carstvo Božije. Tako da i mi u ovozemaljskom životu treba da koračamo putem kojim nas uče sveti apostoli. A to je put ljubavi, odricanja, put čovjekoljublja, put bogoljublja i put koji nas vodi direktno u carstvo nebesko. Jer na ovoj zemlji ovaj život je kratkotrajan i treba zaslužiti carstvo nebesko. I treba zaslužiti da budemo sinovi Božji. A to možemo samo ljubavlju. I među nama ima dosta fariseja koji nikako ne žele da vjeruju da postoje dobra djela i da postoje ljudi puni ljubavi. Ti fariseji koji su kušali i ovog slijepoga, kušaju i nas riječima kako se to dogodilo, zašto se to dogodilo, zašto vi vjerujete, zašto idete u crkvu, zašto se Bogu molite, koji je razlog i koji je cilj svega toga. Ti fariseji nisu poznali da Gospod i Bog postoji, da je oličen u Svetoj Trojici i da svima nama daje ne po našim zaslugama, nego daje po čovjekoljublju i ljubavi Božjoj darove koje primamo. Jer nema čovjeka na zemlji da živi, a da ne griješi. Svaki čovjek je grešan i svaki od nas nosi svoj grijeh, ali ukoliko se iskreno kajemo i ukoliko ne griješimo više i ukoliko se trudimo da budemo bezgrešni, idemo putem spasenja. Neka bi Gospod Bog vas blagoslovio i dao svakoga dobra. Amin Bože.